Croeso I Active Sgiliau ar gyfer chwaraeon. Ni'n mynd I ddangos I chi sut I chwarae'r gêm o smotyn I smotyn a sut I ddefnyddio I sesiwn racedi. Ar gyfer y gweithgaredd hwn, bydd angen smotiau neu gonau, raced neu bat a ffeli arnoch chi, a lle digon mawr ar gyfer y plant y fydd yn cymryd rhan. Rhowch gonau o'r un lliw mewn sgwar neu betreal I ffwrdd o waliau neu unrhyw rwystrau. Dyma fydd eich man chwarae. Gallwch hefyd ddefnyddio marciau llinell os oes rhai. Gwasgarwch gonau neu smotiau ar y llawr, gan ymrywio'r pellter rhwng pob un, felly mae rhai yn agos ac eraill ymhellach oddi wrth ei gilydd. Defnyddiwch farcwyr o wahanol liwiau hefyd. Yn sefyll yn yr unfan, bydd angen i'r plant cydbwyso bag ffa neu bêl ar y raced neu bat, a chyffwrdd â chymaint o smotiau gyda'i traed a phosib mewn amser penodol. Efallai y bydd angen I chi wneud newidiadau i'r gweithgaredd i'w gwneud yn haws, yn anoddach neu yn fwy o hwyl I rai neu'r plant gyfan. Gallwch ddefnyddio LTOP I wneud newidiadau i'r gêm, I wneud yn siŵr ei fod yn gynhwysol I bawb. Mae yn golygu lle, allwch fod yn nes at, ymhellach I ffwrdd, lle creu mwy neu lai o le. Mae T yn golygu tasg, sut y gallwch chi chwarae'r gêm. Mae O yn golygu offer, pa offer ydych chi'n ei ddefnyddio. Mae P yn golygu pobl, faint o bobl sy'n cymryd rhan. Dyma chydig o syniadau. Gofynnwch i'r plentyn gydbwyso'r bêl ar y raced neu'r bat o amgylch yr ardal ac osgoi cymaint o smotiau ag y gallant mewn amser penodol. Y tro hwn, a allan o bownsio'r bêl ar y raced neu bat o amgylch yr ardal gan osgoi smotiau am amser penodol. Mwyn ei gwneud hi'n anoddach, gallant daro'r bêl yn erbyn smotiau ar y llawr gyda raced neu bat am amser penodol. Gallwch bob amser ofyn i'r plant am ei syniadau. Cyn belled ei fod yn ddiogel, rhowch gynnig arni. Gobeithio'n eich bod wedi mwynhau gwylio'r fideo a chael syniadau ar sut i'w ddefnyddio yn eich sesiwn. I gael rhagor o wybodaeth a syniadau, ewch I active.cymru.